Halo guys, kembali lagi di channel saya. Kali ini saya mau berbagi tutorial bagaimana cara menabung uang lewat ATM 7-Eleven. Yaitu caranya gampang banget. Kita hanya butuh membawa yang jelas kartu ATM ya guys. Yang ATM ini juga gampang banget membuatnya. Kalian bisa lihat di deskripsi bawah ya. Saya sudah membuat sebelumnya videonya itu. Dan let's go, mari kita menabung. Pertama, masukkan kartu ATM kamu ya guys, dan tunggu sebentar. Kemudian pilih itu dan yang ini, dan masukkan nomor PIN kalian ya guys. Konfirmasi, pilih si. Tunggu sebentar. Kan muncul Puya kirimi SMS dan masukkan itu. Selanjutnya kita masukkan uangnya ya guys dan tutup. Tunggu sebentar. Kemudian pilih yang kiri dan pilih lagi yang kiri. Selesai. Tunggu sebentar. Kita ambil ATM kita dan tunggu bonnya ya guys, atau kwitansinya. Sekian tutorial dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih guys.